Bugo. Dahan ang bugo ano. Ah, sa lawis nagikan? Sabi mo, so sa bunsod. Dila ko na. Rapo. Dagko pero buyag ba? Buhi para ba? Uy, Gikan na suba no. di uy. Asa man? Bunsod. Yang di kay na sila makuha nagduhay hangin. Ano? Subo. Munago ba sa laom ba? Maripong na kay lubog. Oh, lubog. Mao na magawas. Tiklap na lang ko. Gawas. Lami ang bugo. Pero usay ko, magsipog ka ni ha. Pulan pud. Di. Magwa ni style kay kasi nunan mo ko suba. Lami di isog ba? Uy, gua po suba kag kung suba na ni kasi. Ah, kani? Bugo. Subang nga ni kada. Ah, dagko. Suba.